Bore da. Croeso cynnes iawn unwaith eto i'r gwasanaeth yma. Yn dod dim o'r sied weddi bore yma, ond o stafell ffrynt tŷ yn yr ardd. Eto mae yna ryw broblem technegol wedi bod, so dwi wedi ail-leoli i fewn i'r tŷ. Ond fel arfer, mae yna groeso cynnes iawn i chi gyd ymuno gyda fi bore yma i weddio ac addoli ac i ymbilio dros anghenion yr holl fyd, ac i'w wrando ar yr air a darganfyddwn yn yr ysgrythurau. Ond yn gyntaf, cyn i ni gychwyn ein gwasanaeth, mae yna un neu ddau y gyhoeddiadau. Fel arfer, ar fore dydd Mercher, fydd yna cyfle i ymuno gyda ni mewn panad dros y Zoom. Mae'r manylion i gyd ar ein tudalen Facebook ac yn y cylchlythyr sydd yn mynd allan. Ond os ydych chi'n cael anhawsterau, cysylltwch â fi neu Richard am y manylion. Mi oedd yna fod craffu colled dros Zoom pnawn dydd Mawrth hefyd, ond oherwydd digwyddiadau tu hwnt i reolaeth fi, dwi'n gorfod hirio hwnna tan y dydd Mawrth dilynol. Dwi'n meddwl mae'r 15 fydd hwnnw, ac am 2:00 yn pnawn, a mae'r manylion eto ar y tudalen Facebook ar gyfer craffu colled. Os na, ydych chi'n gallu dod o hyd iddi, cysylltwch â fi, yna i roi'r manylion i chi. Ar ôl llwyddiant yr gwasanaeth cymyn yn Eglwys Dewi Sant, rhyw bythefnos, alla 3 wythnos erbyn rwan yn ôl, dwi'n colli trac. Yr un nesaf fydd ar diwedd y mis yma, diwedd mis diwedd mis Awst, ar y 10:20. Eto fydd yna 2 wasanaeth, un am 10:00 a'r llall wedyn am 11:00. I wneud yn siŵr bod gen i ddigon o le i bawb ymuno mewn cymyn. Os ydych chi eisiau dod ymlaen a bwriadu dod yna, cysylltwch â fi neu Richard jyst i mynegu eich bwriad i ddod yna, a mae yna groeso cynnes iawn i chi. Felly, cyn i ni gychwyn, gadewch i ni ddistewi a cymryd eiliad i gofio be da ni am wneud, be da ni'n gobeithio derbyn a be da ni'n gobeithio rhoi o ganlyniad y gwasanaeth yma bore yma. Yng nghalendr yr eglwys ddoe oedd diwrnod i gofio Mair Mam yr Iesu. A fydd yna gyfle hefyd jyst i feddwl ychydig amdan hynny hefyd yn ystod y gwasanaeth. Fel arfer, dwi am ddefnyddio y salm am heddiw trwy gydol y gwasanaeth. A'r salm heddiw ydy Salm 67, sy'n salm bach byr ydy hi, ond mae yna doethineb i'w chael ynddi. So mwyn paratoi felly, yr geiriau agoriadol y Salm 67. Bydded Duw yn ddigarog wrthym a'n bendithio. Bydded llewyrch ei wyneb arnom. Ac yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn bobl sanctaidd. Ein dwyn i undod yng Nghrist, ger ei fron a mewn cariad. Gras gogoneddus Duw, yn rhad rhodd i ni yn yr arglwydd. Cyn i ni glywed air yr arglwydd, mae yna weithred o edifeirwch yn gyntaf. Cyfle i ni edrych yn ôl dros yr wythnos a fu, i agor ein colonnau a nenidiau i'r Tad, i fod yn onest gyda'n hunain a'r arglwydd trigarog. I gofio pob peth rydym wedi gwneud o'i le ac i ofyn maddeuant. Trwy cydnabod ein pechodau a'n hangen am faddeuant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Dwedydd y salmydd. Bydded i'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu, oherwydd rwyt ti'n barnu pobloedd yn gywir, ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Ac felly, trigarha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd. A dyro i ni dy iachawdwriaeth.
Bydde di Dduw ein tad fadda i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a roddi ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Bydde di'r cenhedloedd lawenhau a gorfoleddu, oherwydd rwy ti'n barnu pobloedd yn gywir, ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaear. Amen. Daw'r darlleniad heddiw o lyfr y proffwyd Eseia ac o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew. A darlleniad o lyfr Eseia, pennod 56, o'r adnod gyntaf hyd at yr 8fed. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Cadwch farn, gwnewch gyfiawnder, oherwydd y mae fy iachadwriaeth ar ddod, am goruchafiaeth ar gael i ddatguddio. Gwyn ei fyd y sawl sy'n gwneud felly, a'r un sy'n glynu wrth hyn, yn cadw'r sabodd heb ei hailogi, ac yn ymgadw rhag gwneud unrhyw ddrwg. Na ddyweded y deithrin a lynodd wrth yr arglwydd, yn wir y mae'r arglwydd yn fy ngwahanu oddi wrth ei bobl. Na ddyweded yr uwnych, pren cryn wy fi. Fel hyn y dywed yr arglwydd, i'r enichiaid sy'n cadw fy sabothau, ac yn dewis y pethau a hoffaf, ac yn glynu wrth yng nghyfamod. Yr hof yn fy nhu, ac oddi mewn i muriau, golgolfn ac enwa fydd yn well na meibion a merched. Rhof iddynt enw parhaol, nath torri'r ymaith. A'r dieithriad sy'n glynu wrth yr arglwydd, yn ei wasanaethu ac yn caru ei enw, sy'n dod yn weision iddo ef, yn cadw'r saboth heb ei halogi, ac yn glynu wrth yng nghyfamod. Dygaf yr rhain i mynydd sanctaidd, a'r hof iddynt lawenydd yn fy nhu gweddi, a derbyn ei poeth offrwm a'i haberth ar fy ollor. Oherwydd gelwir fy nhu yn digweddi i'r holl bobloedd, medd yr arglwydd Dduw, sy'n casglu alltudion Israel. Casglaf rhagor eto at y rhai sydd wedi eu casglu. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. A grandewch rŵan ar yr Efengyl yn ôl Sant Matthew. Y 15fed pennod yn cychwyn ar y 10fed adnod. Galwodd y dyrfa ato, a dwedodd wrthynt, grandewch a deallwch. Nid yr hyn sy'n mynd i mewn i enau rhywun sy'n ei halogi, ond yr hyn sy'n dod allan o'i enau, dyna sy'n halogi rhywun. Yna daeth y ddisgyblion a dweud wrtho, a wyddost fod y Pharisiaid wedi eu tramgwyddo wrth glywed dy eiriau. Atebodd yntau, pob planhigyn na phlannodd fy nhad nefol, fei di-wreiddir. Gadewch iddynt, arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Dwedodd Pedr wrtho, eglura'r ddamag hon i ni. Meddai Iesu, ydych chwithau'n dal mor ddi-ddeall. Oni welwch fod popeth sy'n mynd i mewn i'r gennau yn mynd i'r cylla ac yn cael ei yrru allan i'r geudy. Ond mae'r pethau yn dod allan o'r gennau yn dod o'r galon, a dyna'r pethau sy'n halogi rhywun. Oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godi nebu, piteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sy'n halogi rhywun, ond bwyta a dwylo heb ei golchi, nid yw hynny'n halogi neb. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, amynedd, caredigrwydd, heilioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunanrheolaeth. Amen. Felly gadewch i ni ystyried y geiriau da ni wedi glywed bore yma. Pob hyn a hyn, mae'n amlwg bod dylanwad yr ysbryd glân wedi bod ar y rhai sy'n dewis pa darlleniadau i'w cynnwys yn y llithiadur, a mae heddiw yn un o'r dyddiau hynny.
Ar ôl wythnos, ble mae'r wasg a Llywodraeth Prydeinig wedi bod yn defnyddio iaith cywilyddus a phryfoclyd i trafod achosion o ffoaduriaid yn croesi'r sianel, mae'r geiriau y proffwyd Eseia a geiriau'r Iesu yn teimlo fel chwa o awyr iach a glân. Mae'r rhethrig yn ymwneud â'r bobl anffodus ar ein ffiniau yn afiach ac yn aflan, ac yn creu ac yn ysgogi casineb, diffyg parch a dyngarwch, ac yn arwain at agwedd hiliol a threisgar yn erbyn bobl estron. Nid stori newydd yw hon, wyth ar modd. Dros y 4 mlynedd dwytha, bron i 5 erbyn rwan, dwi wedi pregethu, siarad yn gyhoeddus ac ar y cyfryngau amdan y pwnc yma sydd yn cael ei alw yn argyfwng ffoaduriaid, ond sydd yn wirioneddol yn argyfwng dyngarol byd-eang. Nid yw'r niferoedd bychain o bobl sydd yn ceisio lloches yn y Deyrnas Unedig yn ddigon i cyfri fel argyfwng. Yr argyfwng yw'r un a orfodwyr nhw i ffoi yn y lle cyntaf. Ei argyfwng nhw yw hwn, a'n ymateb ni yn fethiant moesol a chyfreithiol i'r argyfwng yma. Nid oes yna ffasiwn beth a ffoadur neu ceisiwr lloches anghyfreithlon, waeth be mae'r papura neu Mr Farage yn ddweud. Mae'r hawl i ofyn am lloches yn rhan anatod o'r gyfraith rhyngwladol yn dyddio nôl i'r cyfnod wedi'r ail rhyfel byd. A fel hyn mae wedi cael ei sgwennu. That everyone has a right to seek and to enjoy in other countries asylum from persecution is enshrined in the United Nations Universal Declaration of Human Rights of 1948 and supported by the 1951 Convention relating to the status of refugees and the 1967 Protocol relating to the status of refugees. Mi oedd gan Prydain enw da am croesawu pobl yn ffoi rhyfel, trais ac erlyd. Enw i fod yn falch ohoni. Be ddigwyddodd? Mae'n werth i ni wario chydig o eiliadau yn edrych ar y geiriau a cyfnodwyd gan y proffwyd Eseia. Na ddwedid y deithrin a lynodd wrth yr arglwydd, yn wir y mae'r arglwydd yn fy ngwahanu oddi wrth ei bobl. Fel hyn y dywed yr arglwydd. A'r dieithriaid sy'n glynu wrth yr arglwydd, yn ei wasanaethu ac yn caru ei enw, sy'n dod yn weision iddo ef. Dygaf y rhain i mynydd sanctaidd, a'r hof iddynt lawenydd yn fy nhŷ gweddi, oherwydd gwelir fy nhŷ yn dŷ gweddi i'r holl bobloedd, medd yr arglwydd Dduw, sy'n casglu alltudion Israel. Yng nghanol yr alltudiaeth y Mabilon, yng nghanol bobl diarth ac estron, ymhell oddi wrth bob dim cyfarwydd a'i diwylliant a'i crefydd, mae'r proffwyd yn gweld gweithredoedd yr arglwydd sydd eto i'w wireddu, a noddfa i'w bobl ac i ddieithriaid. Duw alltudion ac estroniaid yw'r arglwydd ein Duw. Halleluia. Ond ydym ni wedi teimlo'n bell oddi wrth ein byd cyfarwydd dros y misoedd diwetha, yn ymnofio ar fôr estron, tymhestlog, a dim ond caredigrwydd cymdogion a nerth yr arglwydd yn ein dal uwchben y tonau. Da chi'n cofio'r panics wrth brynu papur toilet, pasta a blawd a handgel misoedd yn ôl? A hynny oherwydd ein bod yn gorfod aros adra yn ein cartrefi saff braf am chydig. Mor sydyn mae'r wlad yma yn anghofio ac yn troi at barnu'n greulon bobl nad oedd gan dewis i swatio adra ac aros i'r storm pasio. Mi isio gras a mynedd weithiau. A diolch byth bod Duw yn maddau mi am fod yn mor diamynedd. Ond mae o hefyd yn bendithio dicter cyfiawn sydd yn codi oherwydd dioddefaint ei braidd. Pan ddarllenais yr efengyl am heddiw, roedd ar draws y ddywediad yma. Gadewch iddynt, arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Mae'r pydew yn aros amdanom, os parhawn i ddilyn arweinwyr dall,
sy'n troi eu cefnau ar yr anghennus a'r bregus. Mae rhaid i ni beidio a cau ein llygaid a pharhau mewn dallineb, ond yn hytrach agor ein llygaid yn lled agored i weld y gwirionedd. A beth ddylen ni wneud felly? Mae'r proffwyd unwaith eto yn cyhoeddi air yr arglwydd. Cadwch farn, gwnewch cyfiawnder, oherwydd mae fy iachadwriaeth ar ddod, am goruchafiaeth ar gael ei ddatguddio. Gwyn ei fyd y sawl sy'n gwneud felly, a'r un sy'n glynu wrth hyn, yn cadw'r saboth heb ei halogi ac yn ymgadw rhag gwneud unrhyw ddrwg. Mae'r pryder am beth sy'n halogi yn ein cyson drwy'r ysgrythur, a'r ymateb clir gan Dduw bob tro yw bod ein gweithredoedd anghyfiawn a'n methiant i cadw egwyddorion y saboth a'r cyfamod yn creu halogrwydd. Dywedodd yr Iesu yr un peth wrth i ddisgyblion ar ôl iddynt poeni am agwedd y Pharisiaid. Ei eiriau mewn ymateb oedd, ond mae pethau sy'n dod allan o'r gennau yn dod o'r calon, a dyna'r pethau sy'n halogi rywun, oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus a camdystiolaethu. Dim ond cipolwg o holl doethineb y Beibl sydd ganddo ni heddiw, ond mae'r cipolwg yma yn disgleirio golau llachar a'r calon Duw tuag at y dieithrin a'r alltyd. Rydym ni fel pobl ffyddlon yn tueddu i chwilio am fendith yn ein darlleniadau ar y Sul, ond weithiau mae o'n fwy addas i ni cael ein herio ac i ni cael ein hatgoffa ein bod ni yn cael ein galw i fod yn fendith ein hunain i'r holl fyd. Os ydym ni am symud a bod yn y byd fel bendith i'r rhai sy'n dioddef, rhaid i ni gofio ein hetifeddiaeth a'n profiad ysbrydol o gerdded trwy'r anialwch, a bod Duw wedi bod yn cynnal trwy bob dim, a bod ganddo ni cyfle rwan i rhannu ein braint ni gyda'r cenhedloedd. Ar Sul, i gofio mai'r fam yr Iesu, mae ei geiriau hi ar ymweliad yr angel a'r newydd am ei beichiogrwydd yn atsain i lawr y canrifoedd ni heddiw. Gwnaeth rymuster a'i fraich, gwasgarodd y rhai balch eu calon, tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau a dyrchafodd y rhai distydl, llwythodd yn ywynog a rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Dewiswyd merch ifanc, di-rym, tlawd, i fod yn fam i mab Duw, arwydd disglair i'r holl cenhedloedd am natur ac ewyllus Duw. Gadewch i ninnau uniaethu ar ferch o Nasareth ac ymrwymo i weledigaeth yr arglwydd a chroesawu ein rhan ni yn y deyrnas fel rhai sy'n amlygu Crist yn ein cyrff a'n heneidiau. Amen. Gadewch i ni felly droi at y tad mewn gweddi. Gweddiwn ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros bawb sydd yn gyfrifol o fewn yr eglwys am arwain, am ein hesgobion, ein diaconiaid, archdiaconiaid a ficeriaid, a phawb sydd yn gweinyddu o fewn yr eglwys. Cofiwn heddiw'n enwedig yr rhai sydd yn cael ei ordeinio fel diaconiaid ac offeiriaid newydd yn ein heglwys, gan gofyn am fendithiad ar ei gwasanaeth heddiw ac am ei gweinidogaeth. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd, gan gofio yn enwedig heddiw, am bobl sydd yn byw yn Belarws, am heddwch a democratiaeth i fod yna, am ddiwedd ar y trais,
a rhyddid i'r protestwyr. Gweddiwn dros y rhai sydd yn diodda yn y Libanus, yn Beirut, ar ôl y ffrwydriad enfawr. Gweddiwn am bobl yr Yemen, yn diodda yn erchyll oherwydd newyn a rhyfel. A Syria, a bobl de Sudan. A chofiwn hefyd am bobl sydd yn gweithio yn yr ysbyty yn Kisisi yn Uganda. Yng nghanol holl erchyllterau'r ddaear, a'r salwch a'r haint o Covid heddiw yn bygwth llawer o fywydau ar draws y byd. Gweddiwn dros yr arweinwyr sydd yn brwydro yn erbyn yr haint am cydweithrediad ac ewyllus i gweithio dros lles i bobl. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros y claf a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar eu hanghenion. Cofiwn yn enwedig y rhai sydd yn sâl gyda'r haint o Covid-19, adra neu yn yr ysbyty. Y rhai sydd wedi derbyn newyddion drwg a canlyniadau profion, ac yn gorfod byw gyda cyflwr hir dymor neu yn gwynebu angau. Gweddiwn dros y rhai sydd yn gwylio drostynt ac yn poeni neu yn galaru. Gweddiwn dros ein gwasanaeth iechyd a phawb sydd yn cysylltiedig â'r gwasanaeth yna. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb y garwn, ymhell neu yn agos. Gweddiwn dros ein bobl ifanc, sydd yn gwynebu siom a methiant yn ôl y llanast ar ôl yr arholiadau. Gweddiwn am dyfodol disglair iddyn nhw, ac atebion i'r cwestiynau, a canlyniad da i'r llanast. Gweddiwn am bobl sydd yn diodda oherwydd ei iechyd meddwl. Pawb sydd yn drist, neu yn ofnus, neu yn bryderus. Sy'n ei chael hi'n anodd i obeithio. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Ac yn olaf, cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt i drigaredd a noddedd Duw. A mewn distawrwydd rwan, byddwn yn enwi y bobl hyn sydd ar ein calonnau o flaen y tad. Da trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. A gyda'n gilydd a gyda'r brodyr a chwiorydd ar draws y byd trwy'r oesoedd, dwedwn gyda'n gilydd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn nina ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Da ni'n dŵad at ddiwedd ein gwasanaeth rwan. Byddwch yn eiddgar i gynnal undod yr ysbryd, yn rhwymyn tangnefedd. Holl alluog Dduw, a drychais ar ostyngeidrwydd y forwyn fair fendigaid, a'i dewis i fod yn fam i'th unig fab. Caniatáu i ni a brynwyd trwy ei waed, gael cyfran gyda hi yng ngogoniant dy deyrnas dragwyddol. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, i'r hwn gyda thi ar ysbryd glân,
y byddai'r holl anrhydedd a'r gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Duw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Gobeithio gewch chi wythnos da, yn llawn cariad a phresenoldeb yr ysbryd. Ymwybyddiaeth o bod y Duw da yn eich dal chi yn ei law o. Byddwch wych a carwch eich gilydd. Amen.